A ka̱n wä rɛydiɛn go̱rɛ wä jɛn bia kɛ cia. Kɛ wä bi nɛ kɔn bikɛ liɛŋ kɛ wä tɛ gua̱a̱m canɛ pek thi̱n ɛ ba raar kɛ jɛ. Bi ŋuandiɛn bɛ wä wä nan ci wä kɛ meeting thiaŋ kä Nebraska. Meeting ɛ dan ɛ ca lɛl kä wä ma Nebraska ca la ni gua lɔŋ nɛ kɔn. Ca nɛ jɛ nɛn. Ca nöŋ live thiaŋ kä ca nöŋ live tha̱a̱ŋ piny ti kɔ̱kiɛn. Ci kɔn diaal ɛ nɛn. Ci loc kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ, so tɔ̱tɔ̱ dɔ̱ŋ bɛ wä ŋuandiɛn nan bɛ wä guun ni riɛt kä. Gua̱a̱th nan bä wä thi̱n jɛn ɛn nɛ kɛ nhiam ba tuɔk kɛ ben kɛ nɛn cia nɛn i̱ köpɛ. Nɛn nan cia nɛn i̱ köpɛ kä waŋ ca waŋ ni jɛ. Ci tha̱a̱ŋ gan kɔn tin kɔn la ruac kä social media yɛn ciɛ maarä kɔ tin nan ti ci ti cäŋ. Cikɛ ruac thi̱n ca yɛ la̱t ti la thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Köpɛ mi nɛn yɛn ca waŋ. Ciɛ waŋ gat ja̱a̱ni kɛnɛ gat tɛɛt tin kɔn tin bi dhɔran. Köpɛ ciɛ waŋ gat ja̱a̱ni kɛnɛ gat tɛɛt. Kɛ gat bulu ti kɔn jɛl kɛ kɛɛl. Köpɛ waŋ a gat köpɛ. Kä waŋ ca waŋ ni jɛ ca thuk ni ca kɛ lieny. Ca thuk ni ca kɛ lieny tɛkɛ thuk ni ti ca kuany. Tɛ bi mac kulɛ wä lɛny kɛ mac thilɛ limit. Tɛkɛ thuk ni ca kuany ɛ kɛn ti go̱r kɛ ɣöö dee dä. Ɛ nɛy tëë kɔn tëë ji̱l kɛɛl kɛ wur mi cal kɛ Kuëth Nyalɛw wala nɛy tëë tɔt tëë kɔn ɛ ca rɔ kuany dɔɔr kɛɛl kɛ Kuëth Nyalɛw. So mi cikɛ cu ben rɛy rɛ̈ɛ̈ cikɛ ben ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Ca mac ca ben dɔp kä thuk ni tëë guɛc kɛ kɛn ɣöö dee waŋ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa tɛmɛ mi la tekɛ kɔn bä kɔn ji̱ cieŋ. Yɛn ji̱ thiäkä ni wän mi lo̱k yɛ rɔɔdun. Ciɛ tɛmɛ te kamädun mi tɛkɛ mi ci yɛ no̱o̱ŋ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia nyinkun tekɛ yɛ bia kä cuɔl. La cu raan tetdɛ. So ci Kuëth Nyalɛw wä ben kɛnɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. Pla nɛy tin kɔn lat kɛ thuɔ̱ɔ̱k, nɛy tin kɔn lat kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn ti jiök kɛ Kuëth ji̱n gua̱ndirä. Kɛ kɛn nɛy tëë kɔn ɛ thuknikiɛn a waŋ. Cɛ jiɛn ala wä cikɛ wä kɛnɛ nɛɛkɛ. Kä ben ɛ wä ben kɛ kɛ rɛy ɛ kɔn ria̱a̱y. Ani ciaŋ ɛn thiaŋ ɛ jɛ cä bä raar. Riey yɛ dan ɛ ci rɔɔdɛ jiɛc. Cɛ wä la wä cɛ dhɔr cɛ wä wil. But kän ɛ bok. Mëë ci nɛ kɔn ɛ ŋa̱c yɛ canɛ kɛ la lär gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ ca jɔw ca liŋ thi̱n ɛ kɛn cikɛ jiɛɛr ɛ. Ci na rɔ̱diɛn woc rɛɛk. Kɛ ɣöö lo̱k kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wee ben jɔɔ mi wee wä bo̱k. Thilɛ riɛk mi bɛl ɛ la̱t. Rɛɛk tëëkɛ GPS. La nyo̱o̱th ɛ jɛ ɣöö raan tëë wi̱n ɛ koc jɛn la jäl kɛ drone. So mëë ci nɛ kɔn ɛ ŋa̱l ŋa̱c ci nɛ kɔn rɔ̱diɛn rɔ̱kiɛn ŋa̱l woc. A wanɔ mëë ci riey mëë cɛ wi̱en kä cɛ bo̱k cɛ kän kän ɛ bo̱k. Jɛn gua̱a̱k ɛ cu ɣɔw Gat Nyalɛw rɔɔdɛ cu yuɔr rɛy kɛ jɛ kɛ bakdɛ kɛ run waŋ. Gat Nyalɛw yutdɛ rɔɔdɛ rɛy kɛ bakdɛ kɛ run waŋ. Ca lar ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋ ni ciɛ nɛy ti kɔn nɛn nɛn kɛ Gat Nyalɛw kɛn gua̱a̱rdan ɛ bɛ bä ti thi̱n ɛ wa tɛt i̱ gi̱eŋ ni jɛn aŋuan. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä thuk kä Märkäth. A wa tɛt i̱ gi̱eŋ ni jɛn aŋuan cäŋ ni cikɛ käŋ cop kä jɛn aŋ dhiee tɛt i̱ gi̱eŋ ni jɛn aŋuan. Kä jal lɛ jäl kɛ gɛ jäl kɛ la wä jɛn pua̱nykiɛn. Wäkɛ kä thukni tëë kɔn tëë go̱r kɛ kɛn dhɔr däk ɛ ji̱kɛ. Kɛ ɣöö tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn ɛ record kä kɔn ɛ tin nan diaal banɛ rɔɔdan tëëkɛ mi la thuɔɔdɛ dhɔr däk ɛ ji̱kɛ. Ciɛ kɛ mi cia liŋ kä tha̱a̱ŋ gan kɔn. Känɛ ni ben ɛ kumɛ la wee jɛn puɔ̱nydɛ bɛ dhɔr bɛ dä. Känɛ ni ka̱a̱c thi̱n mi tëëkɛ däk kɛ jɛ bɛ kulɛ däk kɛ jɔak. But ci Gat Nyalɛw cɛ na mɔ cɛ la̱t kɛ nyir kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ guic ɛ thuknikiɛn cu mac rɔɔdɛ cu wä nyɔk kɛ mɛr räthɛ. Dukani tin gɔw tin ca lat kä köpɛ ca lat ni kɛ lany ni kä köpɛ ca sɛr bɛ ca lat ca lany ca dak kɛ lany ni. Dukani tin gɔw tin kɔn tin la tin ca lat kä köpɛ. Ci Gat Nyalɛw bi liɛw kɛnɛ nɛɛkɛ. Tëë kɔn tëë ca moc kɛ mäc ɛ wur jäŋä. Cikɛ wä nɛ ti̱ti̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Min bä kulɛ lar jɛ nɔ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn tɛɛr kɛ ni jäl kɛ kɛɛl kɛ kumɛ jäŋä. Ɛ ruac ma jɛ nan dee go̱r dee lar yɛ kɛ waŋ nan waŋ kɛ köpɛ kä wa köpɛ baba waŋ kɛ kɔr ria̱a̱y. Mëë ci riey mëë cɛ ben kɛ wäär ci nɛ kɔn ca rɔ kueth jɛ gua̱a̱ ca rɔ kueth thi̱n ɔ. Cikɛ jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k. Mëë cikɛ jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k ci Gat Nyalɛw ɛ lɔ ŋa̱c ɛ ɣöö jiɛn ci naŋ cikɛ jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɛ jiɛn tɛth dhɔr i̱ cɔal i̱ nɔ̱k. Ram mi ŋäc nɔ̱k bɛ ŋa̱c Gat Nyalɛw tɛk ɛ nɔ̱k. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ bek kɛ mac ɛn ɛmɔ. Ci thuk köpɛ ca waŋ. Waŋ ɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ Gat Nyalɛw la ja̱a̱ŋ Gat Nyalɛw. Ruac nhiam ɛn ɛmɔ rɛw dämi dɔ̱ŋ diɛn. Ben ɛnan ci ben kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë la̱r ɛ yiëk ɣöö ci wä kɛ liɛl kuaŋ ɣöö lɛ cikɛ cop. Ɛ kɛn kɔn ɛ nɛn yɛn kɛ mi luni ɣöö mi nan ɛ nɛn yɛn ɛ ciɛ mi cɔal kɛ AI, ciɛ AI. Tëëkɛ mi ca lat ɛ kɛn kɛ kɔr, panɛ jɛ mi dɔ̱diɛn. Carɛ thur kä ŋua̱a̱dan ɛ thuɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Ɛ cuɔpɛ dan ɛ cuɔpɛ kä Lil Kuaŋɔlɛ. Kam Lil Kuaŋɔlɛ kɛnɛ Köpɛ. Ma tekɛ gua̱a̱th mi ca cɔl kɛn a Köpɛ ma ɛ border dan kɛn i̱ di kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Lil Kuaŋɔlɛ. Gua̱a̱th i̱ cia nɛn te ni kɛ no̱r. Ciɛ puɔ̱nydɛ Köpɛ ba dan ɛn thur ni kiɛn kɔn kuɛ nɛn cikɛ cop kä Köpɛ kɛ thuɔ̱k. Cikɛ cop kä Köpɛ. Mɛn bä kulɛ lar kɔn Division 20. Tɛ riet mi la lar anaar. Cɛ wee ram ɛnan, ram ɛnan, ram ɛ la nyuän. Ram mi la nɛn duɔ̱ɔ̱r bi lɔcdɛ cu ŋɛɛr kä bi cu wee ca bi luäŋ. Ala gua̱th ti kɔn ci nɛy tin kɔn cal kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ cop thi̱n dho̱ri kɔn diaal. Tëëkɛ mi cum ni jɛ kä tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn ni jɛ, tëëkɛ mi go̱o̱r rɔɔdɛ rɛydan kɔn ni kɔn cal kɛ naath mi bi kɔn nyɔk kɛ nɔŋ gua̱th kɛl. Dueran ba ɣöö di la, dueran ba ɣöö kɔn canɛ kuɛ tɔɔni canɛ bil luäŋ. Mi ji̱ ram mi ti guɔ̱ɔ̱ri mi ti thi̱n. Go̱rɛ bi tɔɔni bi kuɛr. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn guudɛ. Cɛ ku cop peedɛ ɛn täämɛ. Mi bi wun nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ku guic ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mëë ca gɔ̱a̱r rɛy bɔk. Ɛn ɣöö jɛn ba lät kä jɛ. Ca ku la guäthdɛ kä ca fulfill ɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ jäŋä. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi ca gɔ̱a̱r rɛy bɔk ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la kuany kä Jinub Sudan ëëdan ɛ tha̱a̱ny ni jɛn. Min ci wun nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ku ŋa̱c tɛmɛ kɛ ɣöö cɛ ku cop peekdɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä tɛmɛ bɛ la̱t. Jiɔɔk ni kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Division 20. Wanɛ kuɛɛr kɛ tɔ. Wanɛ kuɛɛr kɛ tɔ. Kɔn nɛmɛ mi wä kɔn wä kuɛɛr tɔ kä banɛ gön pi̱w banɛ luäŋ. Duer a raan Division 20 mi biɛ wä guiy wä ɛ ci wä ku guur. Ciɛ nɛmɛ jɛ ni ca bi luäŋ. Ram mi la juɔc kɛ ram mi nyuur bi tekɛ bɛ kɛ guɛr buɔ̱ɔ̱rni. So bä i̱ jiök wä cuarɛ diɛɛr kɛ gua̱nan te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Ŋuɔ̱t kɛ mi tekɛ bi ba bä ŋuɔ̱t kɛ mi la lar jɛ yiër riet ɛmɛ kä one day bia ŋa̱c puc ɛ wä nyandɛ wä mɛ jɛ ni cɛ yɔ̱c ni na kɛ mun mi thɛ ta̱ŋ. Ŋuɔ̱t kɛ mi tekɛ bi ba duŋdɛ wä ruac puɔ̱ny nɛn tämɛ banɛ jakä kui̱ kä social media. Kɛn bä lar yɛ gɔaa wä kɔn gör nɛ tɔɔŋ. Wanɛ tɔɔni. Wanɛ go̱r kɛ tɔɔŋ jiɛn tin kɔn in cal kɛ jiɛn tin ɣa̱a̱ŋ tin di̱t. Go̱r nɛ kɛ. Mi wä kɔn kä wä go̱r. Banɛ mi gɔaa la final one banɛ cu lat kä jiɛn canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä. Tɛkɛ thar jiɛn mi tekɛ tuari ti ca kop tuar ca ŋa̱c thin wä tuar derɛ wä wanɔ kä derɛ na derɛ kɛ cam. So ŋän ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi buɔ̱m a tet. Kä min buɔ̱m a ŋa̱c tet ɛ wä ŋa̱c jiɛ thil mi ca ni lɛl yet. Ŋuɔ̱t ɛ yet. Ɛ wä ci nɛ kɔn cikɛ jiɛn. Ca gua̱a̱th ɛmɔ ca päl kɛn mi bä kɛ rɛɛ cäŋ a dɔ̱ mac kɛ rɛɛ yɔat kɛn. An ŋa̱c kɛ jɛ wä bikɛ bä rɛɛ. Ca ŋa̱c wä bikɛ bä rɛɛ ni nhiam ni wuni mi. Ma ŋa̱c kɛ ni jɛ wä bikɛ bä rɛɛ ni nhiam ni gua̱a̱th mi ni mëë bä kɛ ca ŋa̱c wä bikɛ bä rɛɛ cikɛ bä rɛɛ. Duŋni ɣöö yɛn. Ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kä ɣöö ba buɔy ni di̱t ba ku yɛn yɛɛr. A ram mi jɛ ku go̱r ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö mi ti kɛ cɔal ɛ kudɛ buɔyɛ kɛ mi ti kɛ kudɛ buɔyɛ kɛ kuɛ tak kɛ jɛn ɛ tämɛ ba cäl ba ku käp. Mi dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk kɛ mi dee lar kɔn tɛk kɛ ram kɛn mi ci thiec kä la thiec ni cia. Cɛ thiec ji̱ ɣa̱c wee ŋu cua ko̱r cua tɛr kɛn rɛy lɔɔkä mɔ. Kä cukɛ com ni wi̱i̱ kiɛɛr kɛ ko̱r. Ɛŋu cukɛ na wi̱i̱ kiɛɛr ɛ wi̱i̱ kiɛɛr i̱ jɛn gua̱a̱th nan te gaat kɔn tekɛ thi̱n. Yes, wi̱i̱ kiɛɛr i̱ jɛn gua̱a̱th te gaat kɔn tekɛ thi̱n. Lakin rɛy lɔɔkä min liŋ yɛn ɛ rɛy lɔɔkä kuɛ tɛm ni kä wuröörä bä ni kä Aköbɛ wee thilɛ yiɛɛr thilɛ kiɛɛr. Rɛy lɔɔkä yian kɛ jɛ kɛ ma thuri te ca kulɛ töl ɛ kɛn jur. Ɛn puɔl kɛ ti kɔn i̱ ciek kɛ wi̱c yiër Padɔɔy, kɛ wi̱c yiër Muɔ̱ɔ̱tuaat, kɛ wi̱c yiër Muɔ̱ɔ̱di̱i̱t, kɛ wi̱c yiër kɛ tetni. Ala kinɛni. Ca kɛ riɛt rɛc. Cikɛ thil pi̱w. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ca ko̱r ca dee tɛr gua̱a̱m thil pi̱w. Kɔn ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱r ɣöö Aköbɛ jɛn ɛ ci nɛ kɔn cikɛ wä thi̱n. Ji̱ ram mɔ la thiec nɔn i̱ ciaŋ. Ko̱r ca dee tɛr gua̱a̱m thil pi̱w. Thilɛ ko̱r mi la kap kɛ pi̱w ciek kɛ jal wä na rɛy wei. Ciɛ mi la ka jɛ in lɔw la kap kɛ pi̱w kɛn ba pi̱w la rɛy ŋa̱t ni kɛ jer kiɛ. Bikɛ jiɛn bikɛ wä ni kiir. Mi cikɛ wä kiir bikɛ cop kɛ kɛn pi̱i̱ kiɛn ɛ tɔ̱ kiir. Ala wä cieŋ nan cop kɛ kiir la cop kɛ wi̱i̱ yiër kɛ rɛw. Kɛ ci pi̱i̱ kiɛn cikɛ thuɔ̱n in thia̱a̱ŋ. Ca ko̱r mi la cɔal kɛ ko̱r ma ca dee kap pi̱w. So wä na wi̱c yiër kɛ tet. Kä mi naŋ na wi̱c yiër bä tɛt ti gɔw ciek ɛmɛ ciɛ cunɛ ni wä cuɔpdiɛn bä. Tɛkɛ ti ci tɛt ti kään tin. Tɛkɛ mi cɛ kɛ naŋ ni wä ki̱t. Ɛn namɛ bä kɛl bä mi la luäk nɛy tin diaal tin kɔn i̱ cɔal kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r ciek ɛm ciek ɛ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO. So ŋän bä yɛ la lär ɣöö kɔn cuanɛ ruac bathni. Thilɛ mi ci ni jiääk. Thilɛ mi ci ni jiääk. Thilɛ mi ci ni jiääk la gua̱n ɛn ɛ cia cop thi̱n. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO. Duŋ mi cärɛ kɛ mi. Canɛ nɛy ti kɔn kulɛ nyɛ kɔn canɛ kɛ la gua̱a̱t ti kɔn thi̱n. Kumɛ Jinub Sudan ciɛ cɛ pɛ̈ɛ̈ni wal. Ciɛ canɛ jiɛ. Lakin kɛ wä kɛ yɛn ji̱ dhuaar kɛn yɛn diɛl kɛ dhuaar kä kɛn yɛn i̱ tin bum ni kɛn. Ciɛ ma dee yɛ rɔ̱dun la tɛ̈th lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛn diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mi ci ni tuɔɔk kä yɛ. Kä nyiey yɛn kɛ tetkun kɛ naath. Ɣän bä yɛ jiök ɣöö cikɛ cop kä Köpɛ ŋän Nyandɔw cä panic. Ŋän puɔ̱nynɛ ŋän Nyandɔw ŋän raan Division 20 cä panic. An ci lɔcdä ku tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn cɛ ku cop peekdɛ. Mi cɛ ku cop in gua̱a̱ny cɛ cop thi̱n. Bi ram ɔ duundɛ ku mɛy bɛ ku mɛy ɣɔn. Kɔn diaal banɛ ku mɛy ɣɔn bi ram ɛ duundɛ ku ɣɔn. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö jɛn a kär. Kä tin diaal tin kɔn in diɛw kɛ. Nɔmɔ jɔw kɛɛl kä tin bä lar yɛ ɛn ɣöö kɔn cuanɛ ɣöö cuanɛ jɛ luth kuɛ la ɣöö kɔn lanɛ ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ lat. Lanɛ. Mɛ ci duɔth jɔwɛ cɛ lat cɛ gɔ̱a̱r. Lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ a ci ma lat mi duŋ ti lanɛ. Yɛn nɛy ti kɔn in te piny ciek, yɛn nɛy ti kɔn in te kui̱ yiër rɛy dhɔaaran kä Africa. Kɔn nɛy ti kɔn in te kui̱ mɛ ci nɛy kui̱da lat. Ci nɛy kui̱da lat kä manɛ tämɛ ŋuɔn nɛy kɛ mi lat nɛy. Ka̱n kɔ yɛ, ka̱n kɔ yɛ let down. Duŋdɛ ɣöö mɛ jam mɛ bi kɔn diaal lat kɛɛl. Irun ɛn ti ŋuan kɛn bikɛ cop piny. Banɛ lat kɛɛl kä jɛn puɔ̱ny ni gɔaa ɣöö ma ba ku lat ɛn tämɛ kɛ jɔamɛ a jɛ la a kärɛ. Jɛn ji̱ piɛny nɛmɛ a jɛ la a kärɛ. So tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn dee cuɔm na kɔn ɣöö cikɛ cop kä Köpɛ yɛn nɛy tin di̱t. Ɣöö cikɛ cop kä Köpɛ. Ciɛ jɛn guut waa. Ɛ ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn ba wä kä caap kɔn cɔal kɛ caap Köpɛ. Caap Köpɛ cia nɛn kumɛ wä cɛ ben kä Köpɛ. Bä yɛ la lär. Ala wur mi cɔal ciɛ kumɛ. Ala ja̱a̱ŋ cikɛ cop kä Köpɛ. Ja̱a̱ŋ cikɛ cop kä Köpɛ, bɛ kä Köpɛ ba bä nɛn yɛ kɛn. Jäl kɛ kɛ Anyuak tiɛ kɔn tɛ lär nɛy kɛ yɛ. Mun ni wä Anyuak tɔ̱tɔ̱ min bɛ kä Köpɛ, a wa ba kä ben kam a Köpɛ. Ba kä ben kam a Köpɛ la wä jäl kɛ commissioner diɛn mi ca rialikä. News ti kɔn lat kɛ jäl kɛ commissioner diɛn mi ca rialikä. Mi bi Anyuak community kɛ ni Köpɛ yiëë dhɔriɛn. Biɛl kɛ yiëë wa yiëë dhɔriɛn. Ruac yɛ dan la yɛn a nɛn kɛ gua̱a̱m ci wä ni mɛ tuɔk kɛ kɔr. Reason yɛ dan ɛ no̱o̱ŋ ko̱r ɛ ilɔkä. Mi kual a lar na wä yɛn cuarɛ bɛl yɛ lɔk thilɛ ko̱r mi cia tuɔɔk duŋdɛ wä dee dhil i̱ yɔn mac ko̱ gua̱a̱th kä mɛ cikɛ thuɔ̱k kä Pangak. Ca ŋa̱c ɛn gua̱a̱th dɔ̱diɛn ɛn go̱o̱r kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ba ka̱m ji̱ kɛ ko̱ ti̱ri wa tɛɛr kɛ ni piny la. I̱ tɛɛk kɛ gua̱a̱th ti ci nuɔ̱ɔ̱rä kɛ mac mëë da̱a̱n ti ka̱m kɛ ni kɛ kɛ. Dhɔr nan cɔal kɛ PG min kula dhɔran mun nan wa mun tɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Wa mun tɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Mëë cikɛ dan kɛ PG, mëë cikɛ dan kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Ŋäcnɛ diaal ti ŋuan kɛ, kɛ jɛ ɣöö bikɛ ben rɛy lɔɔkä. Ɣöö bikɛ ben rɛy lɔɔkä. A jɛn ɛnan tekɛ jal nan ɛ jɛl kɛ kɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan nɛ ben ɛ bekɛ kɛ yɛn caap Köpɛ. Jɔkdun wi̱ni mi tämɛ ba yɛ moc kɛ bär. Ba yɛ moc kɛ bär ti bi nyieeny kɛ yɛ. Kä reason in tɛɛr ko̱r mi nyieeny kɛ na kɛ bär. Bär luny kɛ bä kɛ i̱ dhɔr nan cɔal i̱ Köpɛ i̱ dhɔriɛn. Kɛn bä ni kɛn dhɔriɛn. Ciɛ jɛ. Ni ɛn gat Nyalɛw bi liɛw nan i̱ yuɔr rɔɔdɛ ɛn täämɛ. Bɛ wä kä thi ji̱n kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti. Bɛ wä kä thi ji̱n kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti. Thilɛ ram mi go̱o̱r jɛ kä kɛn i̱ diaal kɔn a thɔɔl. La̱t kɛ jɛ kɛ tiet kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ na kulɛ luäk kɛ ɣöö di. Kɛ ɣöö bɛ Köpɛ bɛ kulɛ cua̱r. So ŋän jiɔnɛ yɛn caap ɛ ɣöö yɛn thilɛ ram mi a jɔɔdun. Yɛn caap Köpɛ ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ köör in jiääl a ko̱r in ŋɔ̱ɔ̱n. Ca dhɔr ka̱m bär. Köpɛ ca ka̱m bär. Min cia kä nɛn ɛ walɛ cikɛ cop ɛn gua̱a̱th nan. Canɛ bɛ tekɛ 4 days ciɛ 5 days thimɛ ci kɔn ɛ liŋ. Ba wut bär ɛ ba nööŋ kä Köpɛ kä ba bär diaal tin kɔn ɛ te ni kä piny ca lɛ ba kä jiɔ biakɛ. A kuɛ tɛm ni ku yiëër na ni kä Köpɛ ni kä tiɛɛl la la bä ni kä Köpɛ ni gidim ni kä Köpɛ mi tɔt. A bä ni ku yiëër na ni kä Nyikaan. Kä dhor diaal kɔn ɛ ca la duel in guɔɔr diaal kɔn kɛ duel män bär. A bä ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ. Ko̱r nan naŋ kɛ Köpɛ kä go̱o̱r kɛ nɔ bi na cop wi̱i̱ kiɛɛr kɛ jɛ. Ɛ duŋ Köpɛ ba bär wä ka̱m dhɔriɛn. Wa dhɔriɛn. Kualɛ lar yɛ mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ ɣöö thilɛ ram mi bi ɛ guiy ɛ ɣöö ŋäni wa̱a̱ kä kumɛ gat Nyalɛw, gat Nyalɛw thilɛ kumɛ. Mi wi̱i̱ wä jiɛn gua̱a̱du mɛ ti thi̱n ɔ. A bi jiɛn gua̱a̱du mɛ ti thi̱n ɔ kɛ wi̱i̱ kä kumɛ gat Nyalɛw, kumɛ gat Nyalɛw rɛyda kɛ deŋ di̱t. Mi wä waŋdiɛn wä raŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca ɛ go̱o̱r ɛ plan mi ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Mi ŋa̱ckɛ ɛn nɛy tin kɔn kɛ ɣöö kɔn ŋäc kɔn kɛ mi tɛ̈r kɛ Junub. Mi wä waŋdiɛn mi wä jɛ wä raŋ. A bɛ waŋdiɛn a bɛ raŋ kä ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ca bi lɛl gat nyadɛ dɔ̱ŋ ba jakä deputy dɛ. Ɛn wanɛ bia cua kuany. Jiɔni yɛ di la liep amäni ɣöö jɛn ci gua̱a̱th cɛ cop. Ba yɛ ka̱m raar ci ɣöö ca yɛ bi ka̱m raar. Gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɔ buɔ̱r rɔɔdun thi̱n cäŋ bi tɔt yɛ ŋa. Mɔyɛ nɛy kɛ time, mɔyɛ division 20 kɛ time. Mɔyɛ nɛy kɛ time, yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ cap di ni tewdun. Thilɛ ram mi päl kɛ mi cɔal i̱ cap mi ruac kɛ thoŋdɛ mɛ ruac kɛ ŋämɛ ca ji̱ päl. Whether ti ma ciɛ thilɛ ji̱ ma ca ji̱ päl jiɔni yɛ mɔyɛ nɛy kɛ time gua̱a̱th ciaar la thi̱n ɔ. Nyuɔ̱rä thi̱n bia cuɔ gaŋ ni gaatkun mi wee tɛ ba̱r mi wä ben kä yɛ. Bia yɔ nyuɔ̱th mi luɔi. Nyuɔ̱rä thi̱n. Mɔyɛ nɛy kɛ time mäni cakɔ cop mɔyɛ nɛy wä nɛy wä cop gua̱a̱th mia̱th thi̱n. A bakɔ cop thi̱n. Ba yɛ ba ka̱m raar rɛy ɣöö kɛ mɛ te yɛn thi̱n. Jɛ ruac nan go̱o̱rä bä lar yɛn ɛmɔ yɛn ɛ kɔn ɛ la ca. Ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan lar mi la thuɔ̱k kä kɔn nuääri diaal. Cɛ kɔn ku nuɔ̱ŋ gua̱a̱th kɛl ɛ tämɛ ci matdan ku ben. Nuäär mi ku ŋuɔ̱t ɛ tämɛ la ɣöö jɛn tɛɛ raar rɛy känɛ mɛ. Cɛ kään ciɛ nuäär. Kɛ ɣöö cäŋ ku tɛrɛ i̱ ban tämɛ ci gua̱a̱th li̱th du ku ben ɛ tämɛ bi ku li̱w ɛ tämɛ. Ji̱n min te rɛy bi ku li̱w ɛn tɛ. Ɛ ɣän i̱ cia ci wä nɛn ɛn täämɛ kä min ca lat dee wuni ja̱a̱n ti kɔn ca cia min an kä pec. Cɛ rɔ jal kä social media kɛn gar ti kɔn ca ku thuŋ accuse. Ŋäc nyan dɔw pal mɛ cä ruac cɛ ŋäc dan ɛ loc kɛ di na jɔɔri. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Di na jɔɔ mɛ wuɔc kä jɛ kä governor. Mɛ wuɔc kä jɛ kä Jɔŋlei. Ci gaat ja̱a̱n wur thin ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö di na dee la kä sijin. Thilɛ ma ka̱n ca puɔ̱nydɛ män ɛ ɣöö di na cɛ yio̱w cam. A wä yi di na yio̱w cam. Cua go̱r ɛ ɣöö jɛn dee gat ɛmɔ dee yiɛn ciɛ dee cuɔt piny. Kɛ ɣöö duŋ di nääi kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Gaat nuäär ti kɔn in guɛc kɛ kɛn ruun ɛ ɣöö kɛn tɛkɛ mi diɛ wä lät kä naath ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö bikɛ get away te dee diɛn ɛ tämɛ kɛ yɛn wä ki̱t ɛmɛ tekɛ wi̱i̱ kɔam. Cieŋ a jiɛc kɛ di nääi cä ruac ŋäc nyandɛ wä mɛ mi la ciɛ ma rä riet la ka car kɛ kɛn ba ŋa̱c ɛ kɛn. Ram mi li̱ŋ la ŋäc jɛ gɔaa wä mɛ lat kɛ mɛ ɛ mi bi wä ben ruun. Ba ŋa̱c ɛ kɛn cɛ yɔal ɛlɔ̱ŋ. Cɛ di nääi jiɔ di nääi ya cɛ jiɔ kɔm a mama wi̱i̱ rɛy kɛ jɛ mɔ. Ciɛ kɔm a kam ŋa ni ji̱. Go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱m ba bä jiön ji̱ kɔ ji̱n mɛ ci wä raar ɛ wec kɔ di nääi ɛ citizen. Ɛ citizen duŋ America. Kɛ wä ŋäckɛ jɛ ram kɛl mi dee wä dee cieŋ kä America cɛ dee luc raar cua wä pel jɔk wä kɛ ji̱n kuäär. Go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱m mi ba wur ɛmɛ cua lɛ di nä jɔak. Ba lath gua̱a̱r nan lath kɛ gaat kua̱r lath kɛ kua̱r Jinub Sudan tin kɛ wä gaat kɔn kɛ gua̱a̱r mi a ben dee na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ wä min nuäär kä dɔ̱ŋ dee tɛm bɛ lat run jɛn ɛ pɛl kɛ ni di nä rɛy ba wä kam kuälen. Kuälen mi thil yio̱w. Cä ruac tin ɛlɔ̱ŋ. Mëë latdä jɛ cieŋ ɛ dan ɛ latdä jɛ cuɔn ɛ ti ŋuan ɛ kɛn cukɛ käny kä ŋä nyandɛ ɔ ŋu. Lɔw go̱n ɔ bikɛ cieŋ ɛ la tul känɛ ni. Mi ca lɔw ca kɛ lɛ moc kɛ kɔm mi di̱i̱t mi ciek kɛn ɔmɔ di rɔ ruac ni ji̱n thi̱n inɔnɔ nɔmɔ nya. Di nä yɛ dämaar kɛ riɛm. Bɛ thok duëël ɛnan ca ŋä dap thi̱n. Kɛ ɣöö la nɛɛni duɔ̱ɔ̱r ji̱ raan biɛ nɛn ɛnan. La lat jɛ run ti̱ti̱ ca bi wee gaat kɔn kɔn rɛy ka̱n kɛ lat. Jɛ mɛ cɛ cop ɛn ruac nɛn ɛ lat kɛ accusation ɛn ɛ lat kɛ wur nan ciɛ mi tɔt. Min ca ku thuŋ accuse kɛn ti diaal ɛ kɔn cäŋ ni ɛn puɔ̱nydɛ ɛn lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛn la ruac. Ɛn la bäk raar ba kɔn luɔm kɔn nuääri. Ruac jɛ la ɣöö lar jɛ ciek kɛ riet ɛdan ɛn lär ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö kɔn mi wee kän canɛ bä mi tetdɛ kɔn wur mɛ yal Salva Kiir Mayardit ɛ can riɛwdan. Mi wa kɔn juɔc ba kɔn juɔc kɛɛl kɛ Salva mɛ bɛ kän canɛ lɛl canɛ rɔ nyɔk ɛ ni̱n ɛ lɔw ɛ banɛ la kua̱r. Kuäärɛ bi ben ɛ bɛ ben kɛ nɛɛkɛ. Kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö yuɔth kɛ nɛkɛ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱diɛn tämɛ kä gaari. Nɛy diaal kɔn te rɛy ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö ji̱ raan la bumi kɛ nɛɛku. Mëë pen kä ɣöö jɛn bakɛ cieŋ a jiäk kä bakɛ nyuɔ̱th ɣöö kɛn ci nɛy yɛ nhɔk. Ɛ duundɛ ni kiɛn a ti. Nɛ kiɛn a tekɛ bɔk bɔk kar ikɛn mëë la juɔyɛ kɛ ba thokdiɛn kɔn pam ni kɛn a kän wur jiäŋ a täw ni dɔl. Gua̱a̱th in ca nɛ kiɛn kuɔ juɔr naath a kɛn ca kuɔ juɔr mäc tin di̱t tin kɔn ti ci dee nyieny kɛ gaat kɛ kilɛɛcni. Mi ca nɛ kiɛn kuɔ juɔc kɛ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri la kɔn bɛ raar number one kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ci gua̱a̱th cop a tämɛ kɛ kui̱diɛn. Jɛn ɛn yɛn ɛ kɛn ti diaal ɛ kɔn ɛ la ruac na ni nyan na yɔ̱a̱ŋni. Ti la lo̱ŋ ni ram mi ci cia mi tɛkɛ mi jiääk mi ca gɔ̱r mi ca lat kɛ kui̱ nuääri. Bɛ bä raar.